RVA Falam ṭong ih phuanmi Pathian thuthang ṭha rak ngai ṭheutu nan zaten lungawi hnangam daihnak le hlawhtlinnak phunzakip thawn Pathian in nan nun lamtluan lo hruai vivo hram seh tiin thlaza ka cam. Tuihni ih kan siar dingmi Ca Thianghlim cu Luk bung 18 cang 1 ihsin cang 8 sungta a si ih hmaisa bik ah kan run siar ta ding. Luk bung 18 cang 1 ihsin cang 8 tiang. Jesuh in a dungthluntu pawl kha thinnau lo ih thla an cam ringring a ṭulzia zirh duh ah tahṭhimnak pakhat a sim. An hnenah cun, khua pakhat ah Pathian a ṭih lo ih milai khal a hmaizah lotu thuṭhentu pakhat a um. Cuih khua thotho ah nuhmeinu pakhat a um ih nuhmeinu cun, "I raltu thawn thu kan neihmi ah hin i bawm hram aw," tiah atu le atu a ra dil ringring. Thuṭhentu in cuih thu cu caan reipi relsak duh loin a um. Asinain a netabik ahcun, "Pathian ka ṭih lo ih mi khal ka hmaizah lo nain hi nuhmeinu in i hnaihnok ringring ruangah a thu cu ka relsak pei. Ka relsak lo a si ahcun catbang loin a ra ringring ding ih a netnak ahcun keimah lehlam thinlung bangin i tuah ding," tiah a ruat, tiah a sim. Cule an Bawipa cun an hnenah, "Hi a dik lomi thuṭhentu ih ṭongkam cu nan thei. Cuti a si ahcun Pathian in amah ih bomnak dil in sunzan a au rerotu a minung pawl cu an thu ṭhensak loin a um pei maw? Anmah bawm dingah a khul a fung pei maw? Fiangte in ka lo sim, zamrang zet in a relsak ding ih thuding a coter ding a si. Sikhalsehla Milai Fapa hi leilung ih a rat tikah zumnak neitu a hmu pei maw?" tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmah hnenah thangṭhatnak um seh law. Kan thulu ah thlacam nun timi a si ding. Jesuh in a dungthluntu pawl kha milai an si vekin thinnaunak neimi an si ih beidong olmi an si ti hi fiangten a thei cia. Curuangah an thinnau caan ah siseh, an beidon caan ah siseh, thazaang thar thacahnak an nei ih an ral an neh thei ringringnak dingah cat lo bang loin Pathian hnenah thla cam ringring ding hi a ṭul ngaingai timi theihfiangter a duh ih hi tahṭhimnak hi a simmi a si. Theih ringring ding le cinken ringring dingah a thupi zet. Hi tahṭhimnak sungah hin sinak neimi pathum an lang ih cuih mi pathum pawl cu thuṭhentu le nuhmeinu le nuhmeinu ih ralpa, hi pathumte hi an lang ih thuṭhentu hi Pathian dinhmun ah vun ret sehla, nuhmeinu hi zumtu pawl dinhmun ah kan ret ding ih nuhmeinu ih ralpa hi zumtu pawl ih zumnak siatbal thluh ding ih sual in sawm rerotu Satan dinhmun a si. Hi nuhmeinu hin fiang zet ih a theihmi cu, "Kei cu santlai lo nuhmei men ka si," ti a thei. "Mi ih ziangsiar lomi, zomtaihmi le nautatmi ka si," ti a thei. "Ka ralpa hi cu kei ih neh ci a si lo," ti a thei. Asinain a fimzia uar um zetmi pakhat cu, "Ka ralpa ih tlunah le keimah tlunah a dik le dik lo thuṭhentu, ṭayatu ci a um," timi a theifiangmi hi uar um zet le mifim ngaingai a si. Nuhmeinu cun an thubuai cu thuṭhentu pa hnenah a va sim. Thuṭhentu pa in a relsak duh lo, a va sim lala, a relsak cuang lo. Nuhmeinu in, "A ka sim nawn lo ding, vei ziangzat khal sim sehla, i relsak duh cuang lo ding," tiin a ruahnak ah a um cuang lo ih a thin a nau cuang hrimhrim lo. Thuṭhentu pa hnenah a va sim sal thotho. Cutikah thuṭhentu pa cu a hung ṭongsuak thlang. ziangtin a ṭong ti le, "Milai zohman ka ṭih lo ih Pathian hman ka ṭih lo ka ti nain, hi nuhmeinu hi cu a thu ka relsak lo asile keimah sawn riangri thinbang in i tuah ding," tiah a ti ih nuhmeinu ih thu cu relsak in a um. Zumtu nu le pa, u le nau, kan pumpak buainak, thinharnak a phunphun siseh, kan innsungsang nuntu khuasaknak lam ih buainak siseh, ziangkim ziangkim hi Pathian hnenah thinnau lo tein thlacamnak thawn nan dil ringring asile a lo theih loin nan ngah tengteng ding, pek nan si tengteng ding, ti thutiamnak ah hi tahṭhimnak hi kan Bawipa Jesuh in in zirh. Thlacamnak hi kan milai mit ih kan zoh ah le hmuh thei si lo, lang thei ve fawn si lo. Leitlun ih thil ti thei bik le cak bik, huham le mual nei bikmi hnaṭuan a si. Ziangahtile thlacamnak ih rah suahmi hi hmuh theih le tham theih in a rung lang sal ṭheu. Ziangruangah thlacamnak hi hi tluk ih thil ti theinak le cahnak a neih kan ti ahcun, mit ih hmuh thei lomi Pathian thawn hnaṭuan tlangnak a si ruangah a si. Thil kan ti thei lomi, kan tuah thei lomi kan ton tikah beidong sual si in kan tosan men ding hi a si hrimhrim lo. Nuhmeinu vekin ka buainak le keimah tlunah Pathian a um timi hi hun mang sal ringring in Pathian hnenah thlacamnak thawn ṭan la ringring uh si. A cemnak ah Kalaram ih ummi nuhmeinu ih thlacamnak le sathatpa ih thuanthu tawi run lo hlawm ta ka duh. Nuhmeinu hi pitar a si zo ih kuli a hlawh thei nawn lo ih cawmtu a nei lo, paisa zianghman a nei lo. Ka thih hlan te ah sa veikhat te tal ei ta sehla, tiin aihram ṭheu. Veikhat cu sathatpa hnenah a va dil, a lak in a ngah lo ti a si. Nuhmeinu te cun, "A lak a si lo ding paisa cu lo pek ding ka nei lo nain morning mass ka lo ngaisak ding ih thla ka lo camsak ding," a ti. Sathatpa in, "Aw e," a rak ti ve. Cuihsin nidang ah nuhmeinu cu a ra sal. Sathatpa in cahnah zung hnih tia a thlek ih a parah nuhmeinu in thla i camsak tiin a ngan ih cumi cahnah thawn cuai an thlai. A sa cu kut tin tia a vun ret. Cahnah nih a neh. Kuttum tia a vun ret lala, cahnah nih a neh thotho. A cawi thei tawkin tam deuh in a vun ret sal ih cahnah nih a neh thotho. Thil mak zet a si. Kan nunnak hi thlacamnak nun thawn si hram seh. Amen.